By choice of the delegates, your provincial leader is Solly. Uphinde wanyulwa njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng uSolly Msimanga. It's our job to find out who he is and where he is, because we want to bring them to book. Athe bhazalala amapolisa KwaZulu-Natal azingela amadoda amane axhobileyo adubule abulala abantu abathandathu eMlazi eThekwini. Baleka go mokgopakgopetsa a bontsha Phele Ripiero ke tsa pele ke a kwala ya buyatlana le letloa. Kwezemidlalo idlulele kwi-semi-finals Mamelodi Sundowns kwindebe ye-MTN 8 emva kokubetha iMoroka Swallows ngenqaku eqandeni. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Umnumzana Solly Msimanga wonyulwe kwakhona njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng. Lenkomfa yonyulo ye-DA bibanjelwe Boksburg kwiMpumarandi nalapho bekuvota abathunywa abaliwaka. Umnumzana Msimanga ubetho bekhuphisana naye kwesisikhundla umnumzana Nkumeni Ramulifo ukanti uFred Nel wonyulwe njengosihlalo we-DA kweliphondo. OkaMsimanga uthi DA izimisela ukuba liqela elilawulayo eGauteng ishenxise i-ANC. Of the delegates, your provincial leader is Solly. Uphumelele kwakhona njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng umnumzana Solly Msimanga. Uqatso lwesisikhundla siphezulu kulawulo lwe-DA eGauteng beluphakathi komnumzana Solly Msimanga kunye nomnumzana Nkumeni Ramulifo. Ethetha emva kokubhengezwa kwakhe njengophumeleleyo okaMsimanga uthe ngoku lixesha lokuba ukhuphiswano lwangaphakathi luphele kubekho umanyano nanjengoko olona khuphiswano eliqela elijongene nalo lungaphandle. I want to say most of you are wearing Solly Msimanga t-shirts, most of you are wearing Nkumeni Ramulifo t-shirts. Yes. Those ends today. Those t-shirts ends today because tomorrow what we are wearing is DA t-shirts. Umsimanga ugxininise ukuba eliqela kufuneka lize nesombululo kwiingxaki ezongamele abemi beli ukuze likwazi ukuguzula i-ANC elulawulweni. A blueprint of government that will ensure that we advance towards 2024 elections, but will ensure that once we start putting it to the residents out there, they will truly see that the Democratic Alliance is the only alternative to what they've come to know of the ANC. It should incorporate the key steps of to ensure that we stabilize and revitalize our administration. This blueprint will ensure that we implement a project that in every situation where we see that there is wrong, we can then say what is the solution to the problems that the people are facing. So that when the people go to elections, they don't say, but what is the DA standing for? They don't say, but what is the DA going to do? They will know we don't have electricity, but the DA is saying this is what they will do to ensure that we have electricity. Ngaphambili usihlalo webhunga likazwelonke lolawulo lwe-DA unkosikazi Helen Zille uphawule ukuba akusentsuku zatywala iqela le-ANC liphelelwe ngamandla, nto leyo iza kudala ukuba elona dabi ngekamva loMzantsi Afrika libe phakathi kwe-DA ne-EFF. And in this election it may be blue versus yellow. That's what it is in this election. But let me tell you something. It won't be long. It won't be long before the choice is between blue and red. Inkokheli zalombutho zithi onyulo likazwelonke luzayo luza kuza neziphumo eziza kudala inguqu kweli lizwe. Kwindaba ze-SABC ndingnobathembu Zantsi. Iqela le-UDM lithi lisebenzela ukubuyisela inkxaso kunyulo jikelele lonyaka ozayo. I-UDM yaphulukana nesihlalo ezimbini epalamente kunyulo jikelele ngo-2019 ngelixa zazine yayiziphumelele kunyulo jikelele ngo-2014. Usekela mongameli we-UDM umnumzana Nqaba Mzikwankwa ebetyelele imimandla yamatyotyombe eJeffrey Spain naseHumansdorp eMpuma Koloni. I-UDM ithi lahlekelwe zinkokheli ezazisebenza zijule ijancu ngenqentsholongwane i-COVID-19 yaze yenza nempazamo yokuwakhupha amandla ayo wabhekise kumaphondo azizaqhaka nto leyo ibangele ukwehla kwenkxaso.
Izinto ezazisithi i-reports ezazisithi singakhula eGauteng singakhula eKZN sathatha imali ebesinoyisebenzisa to consolidate our stronghold siyozama ukwakha eKZN siyibonile ukuthi impazamo ngoku sizawuqiniseka ukuthi siyayikhulisa ipati apha eEastern Cape. UDM ithi ayizokuthabatha nxaxheba kwingxoxo ngorhulumente benkazali de i-ANC ne-DA ziyeke umba womyinge kumaqela amancinane lento kuthiwa zii-quotas ngolwasemzini. Abemi abangama-300 abangenaziqinisekisi babanjiwe nabanye ababini abafunyenwe nezinto zomgunyathi ngethuba amapolisa beqhuba iphulo lokuqoqa kumazantsi eRhawuti nebelikhokelwa ngumphathiswa wamapolisa uBhekicele. Umphathiswa unqumleze izitalato zaseRhawutini kwiphulo elijolise kwimiba emininzi equka ushishino lwempahla zomgunyathi nolwaphulo mthetho lwehla kwezakhiwo. Eliphulo liqale kwisitalato iDe Villiers okukunkwantise abo bashishina ngongekho mthethweni de bacela kwabanentsente beshiya amashishini wabo abakwantsasana namagosa esebe lemicimbi ekhaya bebehlola ubume babemi bangaphandle ukuba bakweli ngokusemthethweni kusinina. Every stall in these streets are foreign nationals, and mostly those foreign nationals are illegal. Hence, when you come on these stalls, as they see the police, they shout them and they all run. Kolunye uqoqo amapolisa oxuthe impahla zomgunyathi namachiza athekelelwa kwisigidi esineshiqingatha 1.5 million rand. Most of them are your corticosteroids, topical medicines that were used to lighten the skin. So they are supposed to be registered, most of them, but they are not registered with SAPRA. Abanye babahlali bavakalise izimvo zabo ngoluqoqo bamemelela ngelithi ngathi amapolisa ngeqiniso. We have a lot of drug dealers in Rubber Ridge. Police don't do anything about it. So when we call the police for the drug dealers, tomorrow we'll see them out on the streets again because they get paid from the drug dealers in Rubber Ridge. Akumashumi asixhenxe amawaka abantu ababanjiweyo sukela ekuphehlelelweni kwalamaphulo kaqoqa ngoMeyi kulonyaka. Abahlali base-Acornhoek eMpumalanga banamathandabuzo ngamaphulo amapolisa kule ngingqi okukulandela ukusungulwa kwephulo e-Operation Shanela ngumkomishinala wamapolisa wephondo uSemakaleng Manamela. Le ngingqi oko yayingenasikhululo samapolisa sukela oko satshiswayo, kodwa uManamela uqinisekile ukuba imikhuba yezikrelemnqa apha iza kuliwa. Amagosa phezulu kwisipolisa eMpumalanga adlisele ngezixhobo ezintsha zokusebenza zabezomthetho bathi kuza kunyukela kwinqanaba elingentla ukuliwa kobukrelemnqa eAcornhoek. Kodwa isikhululo samapolisa sasekuhlaleni sililize njengokuba sekulithuba satshatyalaliswa ngumlilo. Abahlali abazithembanga ukuba ziyakuvakala izingqi zeliphulo i-Operation Shanela. It won't work because even our judiciary system, it doesn't give the police full force to work against crime. Our policing, they don't have enough resources, but at least they produce some. But look at the Acornhoek police station, it's banned. So how are they work? Ukanti ukuphangwa kwezithuthi zemali kuyaqatsela kulommandla ingakumbi kwisithili sasehlanzeni. Kule veki yodwa abasixhenxe abarhanelwa ababanjwe ngokoyanyaniswa nobukrelemnqa obenzeke eAcornhoek naseNkomazi. We have stopped several of them. Last week already we have stopped 3 of them, the CITs, that we also recovered many of the vehicles. So today it was not the first one. Umkomishinala wamapolisa uthi bolathe indawo ekuqatsele kuzo ulwaphulo mthetho ngoko ke amagosa okuqinisa umthetho aza kuxhaphaka kwezo ndawo. Kusenjalo usapho lwaseNkomazi eMpumalanga luthi luswelekele lilungu lalo eMozambique nekutyholwa ukuba lirhuqwe ngenqwelo ngamagosa omthetho de laphuma umphefumlo ngenxa yomonzakalo. Olusapho luyasokola ukufumana umzimba ukuba ubuyiselwe kweli loMzantsi azokungcwatywa. Siphinde sibhotise samkele nabo basandulwa kungena siniphathele izindaba zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Ukanti ke uyakwazi ukusifumana izindaba kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make siphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngenhlo. Umnumzana Solimsimanga wonyulwe kwakhona njengenkokheli ye-DA kwiphondo laseGauteng.
Le nkomfa yonyulo ye-DA ibibanjelwe eBoksburg kwiMpumalanga nalapho bekuvota abathunywa abaliwaka. Umnumzana Msimanga ubetho bekhuphisana naye kwesi sikhundla umnumzana Nkumeni Ramulifo. OkaMsimanga uthi DA izimisele ukuba liqela elilawula eGauteng ishenxise i-ANC. Amapolisa KwaZulu-Natal azingela amadoda amane axhobileyo adubule abulala abantu abathandathu eMlazi eThekwini. Omnye umuntu usagcuma zintlungu esibhedlele. Amapolisa athi uphando lwamazibulo luyawadandalazisa amagama abarhanelwa kwaye inkokheli yabo ingumrhanelwa kwesinye isiganeko sokubulala. Amapolisa athi abahlaseli bangene idyulukudu kwindlu ekwatyu section eMlazi kancinane nje phambi kwentsimbi ye-12 ezizulwini zobubusuku esivuka kubo. Bathule ngokurhulwa kubantu ababini ababeko bentlombe ze babulala abantu ababini ababengaphandle endlini. Emva koko abahlaseli abaye kwindawo yamatyotyombe babulala abantu ababini etyotyombiini balimazo wesithathu. Amapolisa akholelwe ekubeni inkokheli yeliqela lonqevu kungenzeka ibirhanela ukuba amaxhoba agcine isazisi sayo. One of them is linked to another case of murder in which he accidentally dropped his ID book. We do not know the circumstances of him dropping his ID book or somebody else putting his ID book there, but we are investigating. But he has been wanted by the police, so at least we know who we are dealing with, and the other two as well. The fourth one we also know him because you can't be with the criminals and you are not known somehow. It's our job to find out who he is and where he is, because we want to bring them to book. We can't kill 6 people and get away with it. Amapolisa athi ubuninzi bezibhama ezingekho mthethweni sesinye sezizathu zokwanda kolwaphulo mthetho kule ngingqi. Iinkcukacha amanani zamapolisa zidiza ukuba eMlazi yenye yendawo eziphambili kwiziganeko zokubulala kweli. Amapolisa athi kuthinjwe imiphu engekho mthethweni kuma-300 kule ngingqi ngoMeyi. Most of them, they've got no serial numbers for obvious reasons, because they don't want their firearms to be identified. Some of them are homemade firearms. So we need to dig deep, compare the cartridges and everything else for us to link the firearm with the crime scene. Amapolisa athi imeko isemaxongo kule ngingqi ukanti wona asaqhuba nophando. Kunikezelwe ngokusesikweni iziko lezemidlalo kuluntu lwaseMbizana kwiphondo laseMpuma Koloni. Umphathiso wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana zesikodwa ubongoze bonke omasipala kuba babeke phambili uphuhliso lwezemidlalo kwiindawo ezisemaphandleni. Eliziko liquka ibala lebhola, elevolleyball, elomdlalo womnyazi nowentenetya. Eliziko lithiwe ngomphuthumi Mafumbatha nowadlala indima enkulu ekufundiseni ulutsha olusezilalini ngezopolitiko. Elibala libizwa ngomphuthumi Mafumbatha lineendawo zokuhlala ezinkulu kungephi, izindlu zangasese namagumbi asetyenziswa ngabadlali kunye nomgangatho webala owenziwe ngobuchwephetshe bale mihla. Okukwakhiwa kwelibala kwaxabisa imali ngapha kwe-61 million rand, nto leyo yenza kwakhona isankxwe kubahlali baseMbizana. Nangona kunjalo umasipala walapha uthi abantu bayalivuyela elibala. Iiklabhu eziyi-14 ze-netball ezisuka kwalapha eWinnie Madikizela Mandela. Ubuthetha ngerabhi phaya kwa-Ward 2 sinerabhi apha e-Alfredo. Uba ndingathetha ke ngeeklabhu zalapha, we've got 4 clubs ezikumotsepe esilindele into kokuba zikwazi into bazigqithele phambili. Sizonikezela bona ke namhlanje. Abantu abatsha bakholwa kubeni urhulumente kufuneka azise ezinye izakhiwo ngakumbi kwiindawo ezisezilalini. Siyonwaba xa sine-facility elohlobo because even kule kona yelizwe sizokwazi uproduce abantwana abazokwazi ukuyodlala nakwi-levels ze-national teams. Isebe lezemidlalo lithi esi sisiqalo sokubonakalisa ukuba iindawo zasezilalini zingakwazi ukuphuhla. If you look at the netball World Cup, we come from Cape Town. There was a lady called Phumza Maweni. She's from Ekala. There's no such facility in Ekala. And one of the things we're considering is to take netball to rural areas. Lo masipala ukwakholwa ukuba izakhiwo ezingqonge elibala zizokwenza abatyalizimali beze nangakumbi kummandla waseMbizana. Ndinkululeko Nyembizo, iindaba ze-SABC eMbizana.
Kuphela inyanga ugqiba ukufaka i-airtime nedatha kwifowuni yakho kodwa uqaphela ntonye iphela msinyane. Ezazi zobuchwepheshe zithi ukufa kusembizeni. Makhe sinikele kwingcaphephe yezamakhasi onxibelelwano Sandile Hlangani akasicacisele ngale nyewe. Sibotise Sandile. Khawusicacisele ngalomba sube kutheni xa kusenzeka oku. Abantu abaninzi bathi mka nomoya i-airtime yabo xa iphela ayikho lonto leyo. I-airtime ayimki nomoya, imka nezinto ozenzayo wena efonini yakho. Ithetha ukuthi lonto leyo into ebangela uba mayihambe i-airtime yakho ukulento sithi out of data bundles okanye out of data rates. Kufuneka ke ube kulento siyibiza ngokuba yi-tariff plan. I-service providers nezi-tariff plan. I-tariff plan yindlela i-service provider yakho ekutshaja ngayo xa usenza i-call okanye xa usebenzisa idatha usefa i-internet. Ezi tariff plans ke kukhona i-tariff plan eza kutshaja per second. Ikhona i-tariff plan eza kutshaja per minute. Eye per minute isengakutshaja i-R1.40, eye second isenokutshaja i-30 cent. Kuxhomekeka kwi-service provider yakho uba le tariff plan iyitshaja kanjani na. Okwesibini ke kukho into ekuthiwa yi-WSSP. Le yi-service provider ethengisa i-ringtones nee-tones ze-SMSs kwakunye nee-games nee-videos. Ubukhulu becala ke abantu abadala abajongileyo phaya ekhaya kufuneka babalumkela abazukulwana kwakunye nabantu abathatha iiphones zabo ngoba ngabo ke abaye bajongana nale ngxaki. Abazukulwana ke bathanda ezi games. Ezi games ziyathengwa kule service provider. Ufumaniseke okokuba qho xa edlala igame umzukulwana wakho i-service provider ithatha i-R5. Kuxhomekeka ke okokuba iyimalini na le game. Okwesithathu nokokugqibela isenokwenzeka le nto kuthiwa yi-billing system esuka kwi-service provider. Isenokwenzeka ke le billing system iye yenza izinto ezirongo okanye yabanikeza ingxaki i-billing system yabo. Kuzo zonke ke ezinto ezintathu sizikhanganyileyo uba wena awukwazi uzenza ndiyathemba okokuba abadidiyeli bethu bayababonisa ababukeli ukuthi uyistop njani uba mayingenzeki le nto. Uba awukwazi uyenza unalo ilungelo service provider uthi kuyo ujongane nale ngxaki. Inkosi kakhulu Sandile. Ngoku masichaphule izimvo zabalandeli bebhola elikhulu. Iswalozi mandiyincome idlale kakhulu kulo mdlalo khange ibonakalise uba ibine red card kwaye ndiyathemba ukuba khange ifumane la red card ngenze bhetele kakhulu kulo mdlalo. Ndinixelela inyane kaloku i-Sundowns ngiyo ezoyithatha kaloku i-Super 8. Ndiyijonge mayidlala neMoroka Swallows. I-Sundowns idlalile idibene yona. Kodwa ke neswalo indlela edlale ngayo iyabonisa ukuthi izawuba nzima kule season le. Kuyacaca ke ngoba aqale kanye apho bebeyeke khona kwisizini ephelileyo. Okwesibini ukuba ngaba abanqandwa nakuleli season baza kwenza abadume ngazo. Endingakutsho ku-Andile Jali usengumdlali ophume izandla. Njengoko mfuneko into yoba adlale rhabaxa kuba ifuna ukuzibonakalisa kwi-Sundowns ukuba ungubani yena. Iswalo idlale kakuhle kakhulu, idlale kamnandi kakhulu and biyibambele la game noxa ibinendoda ibingaphandle nje okanye ibefumene red card. Moroka Swallow idlalile kakhulu noxa nje ibethakele ngokuphuma kwandile Jali ngekhadi elibomvu. Siyabulela 7 up okokoko. Siyavuyisana kakhulu umsasazini Sundowns idlale kakuhle kakhulu. Ibhola isekho mnandi yasemzantsi kuba siyayazi lelele kwicala elinye kodwa ke masithembe ibhakaniya lizasiphendulela kuyo yonke lento. Idlulisa ukubongela kakhulu Sundowns idlala ngokuyimisela nokuba ke iSwallows ibingapheli kodwa sombe sokuqala idlala ngokuyimisela bangabona sikhona la kushoda khona. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi.